Sia? Iyo, Mak. Oi, onde. Tarang bulan ni lai, Jak. Iyo, yo, Mak. Tapi dingin bana, rasonyo dingin malam kini ko, Mak. Banyak bana bintang Mamak nampak lai, Jak. Takana di Amak katiko gadih-gadih dulu, Jak. Gadih Mak dulu ka? Makasih Amak bujang. Eh, Barjak. Ah, Mak. Kito iduik ko, dima bumi dipijak, di sinan langik kito jujuang. Iyo, iyo. Dima rantiang kito patah, di sinan aia kito sauah. Ah, ko lamak carito ko, Mamak. Ah, rokok Amak ka lacik lu, Mak. Eh, rokok Mamak nan basosoh. Bali malah. Kamanakan kan alun bakarajo lai, Mak. Di balakang Mamak bapagunjiangan. Ha? Eh, jan berang-berang juo lai, Mak. Ayo tarik-tarikan, Mak. Ha, bakalah. Ambo baka rokok kecil, Mak. Ya. Weh. Ayo, Mak. Deh, lamak isuak. Danga lah den mangecek ko, ha. Iyo, iyo, mangecek lah, Mak. Tibo di kandang jawi kito malanguah. Tibo di kandang kambiang kito mambebek. Ah, tibo di kandang harimau, Mak. Apo Arjak dimakan harimau? Batua, Mak. Aden maleh den basolang-solang, Mak. Jak ndak, Mak, pulang lah. Jadi, ambo surang, sudah ka tingga rundo ko lai ko, Mak. Ah, jadi, ba, ka ditaruihan ndak? Ayo, taruihan lah, Mak. Baco taruihan. Ha. Mukasuik nan tadi tu. Iyo, iyo. Daripado kito duduak-duduak mamanuang, karajokan apo yang bisa kito karajokan. Tamasuak rundo ko, ya, Mak, ya? Tamasuak rundo ko. Iyo, iyo. Itu namonyo sipaik ubi jala. Ah, sipaik ubi Parancih, Mak? Dima tacampak inyo tumbuah, dima tabuang inyo iduik. Jadi, Mak mamakai sipaik ubi salamo ko, Mak, ya? Ah, baa tu? Patuiklah, Mak, pangantuik. Eh, ado nan kecek mangantuik, Jak? Indak, Mak, indak, Mak, indak, Mak. Den kantiak lo angko. Ah, kalau ambo lain, Mak. Ah, tu. Ambo mamakai sipaik labah. Ah, baa labah? Labah, dima nyo inggok, indak ado rantiang nan patah. Nan kaduo. Apo tu? Nan dimakannyo barasiah sadonyo. Iyo. Sari bungo nan dimakannyo, Mak. Ah, nan katigo. Ah, nan katigo, sakali-sakali jan Mak cubo manggaduahnyo, Mak. Baa tu? Kalau Mak gaduahnyo, ka ma pai Mak anyo kaja. Kalau Mak lari? Dikajanyo. Kalau Mak mancilam? Ah, ditungguannyo di lua. Kalau Mak lari masuak kamar? Ah, dicibuakannyo di jendela. Kalau Mak nak kalua dari kamar? Ah, jadi manga Mamak di dalam kamar? Iyo, ko manga-manga dia lah. Manga lah ikut-ikut. Adiak manih nan jolong gadang, jago langkah sarato lenggang. Zaman buliah adiak turuikkan, patahankan diri jo adaik Minang. Ha. Banyak tajadi jaman kini ko, nan mudo-mudo lupo agamo. Dek harok naiak Honda jo oto, kasudahannyo babadan duo. Bukan denai maambiak muko, ka niniak mamak nan basamo. Di dalam lagu ko denai cubo maingek-an kamanakan. Memang kareh denai maaja, supayo urang mudo tabik pangana. Usah ditiru gaya Eropa, baranak duo baru nyo nikah. Sansai. Lunak-lunak kapalo caciang, tapi tanah nyo tabuak juo. Kok mancari kawan pandampiang, elok dikaji sia ayahnyo. tajadi jaman kini ko, nan mudo-mudo lupo agamo, dek harok naiak Honda jo oto, kasudahannyo babadan duo. Bukan denai maambiak muko, ka niniak mamak nan basamo. Di dalam lagu ko denai cubo maingek-an kamanakan. Memang kareh denai maaja, supayo urang mudo tabik pangana. Usah ditiru gaya Eropa, baranak duo baru nyo nikah. Lunak-lunak kapalo caciang, tapi tanahnyo tabuak juo. Kok mancari kawan pandampiang, elok dikaji sia ayahnyo.